Muy buenas noches, hermanos. Solamente por la gracia de Dios es que estamos aquí para poder escuchar la palabra, ¿no? Solo Dios permite que sus hijos puedan escuchar esa palabra, la cual necesitamos en nuestra vida para poder crecer en la vida nueva, la cual Él nos ha dado, y así poder avanzar con el Espíritu, con el alimento el cual necesita el Espíritu para poder seguir adelante. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 14. Himno número 14, Vendrá por mí. Jesucristo vino al mundo, vergüenzas y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación, me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí, para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso el Señor, me llama sin cesar, me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí, vendrá por mí, por mí, vendrá por mí, por mí. Lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Jesucristo vendrá por nosotros, ¿no, hermanos? Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Él va a venir por sus hijos, ¿no? Por aquellos que tienen la sangre de Jesucristo en sus corazones. Como está escrito, ¿no? Pondré mis leyes en sus mentes y en sus corazones. Pondré mi sangre en sus corazones, es como decir, ¿no? Realmente Jesucristo tuvo misericordia por nosotros y nos ha llevado hacia el Padre nuevamente. Solamente debemos aceptar esa obra que Jesucristo ha hecho por nosotros. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 134. Himno 134. Cristo en todo es Señor. es Señor. Dejé mis luchas, soy un nuevo ser, Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor, Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo en todo es Señor. En mis conflictos y demás, Cristo en todo es Señor. Gano mis luchas, su amor es mi paz, Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor, Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo de todo es Señor. En mis anhelos y sueños, Cristo en todo es Señor. Cuando fracaso me puede salvar, Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor, Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo de todo es Señor. Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor. Cristo en todo es Señor, de lo que tengo y lo que soy. Cristo es de todo es Señor. Es el coro, ¿no?, de esa alabanza. El decir Señor es algo tan hermoso, ¿no?, ante nuestro Padre. Es bajar nuestro corazón totalmente para ser guiados. Él es Señor y nos puede guiar hacia por sendas, ¿no?, por diferentes lugares. Aunque camine por sombra de valle de muerte, no temerá mi corazón, dice también una palabra, ¿no? Por eso, Él es nuestro Señor, es nuestra guía, es nuestro refugio, nuestra roca fuerte. Solamente por Él podemos avanzar y seguir adelante. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 94. Himno 94, El Cordero de Dios. Tú si del mal perdón buscas hallar, ven al Señor Jesús. Él en la cruz murió por vida dar, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Largo es el caminar, cansado estás, Ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. No temas al caer la oscuridad, ven al Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. El Cordero de Dios, dice este himno, ¿no? Realmente Él es el que nos ha librado de todo mal, ¿no? Porque de tal manera amó Dios al mundo que ha dado su Hijo unigénito para que todo aquel que en Él crea no se pierda, mas tenga vida eterna. Un versículo muy escuchado, ¿no? Pero Él realmente es el Cordero de Dios que quita el pecado de este mundo, que quita nuestros pecados. Por su sacrificio nosotros hemos sido curados, lavados, somos limpios, somos justos, santos y perfectos. Solamente si creemos en su obra, de que Jesucristo ha muerto por nuestros pecados, una vez y para siempre. ¿Cuántos dicen amén, no? Sí. Realmente esa es una palabra tan hermosa, ¿no? Que Él haya muerto por nuestros pecados. También así saludamos, ¿no?, a los que escuchan mediante Radio Jerusalén, Facebook, YouTube, por las diferentes redes sociales, y que también puedan animarse para venir aquí a la iglesia y escuchar personalmente, ¿no?, recibir ese pan, esa comida espiritual, la cual necesitamos para crecer continuamente. La leche no adulterada, como se dice, ¿no? Y así como niños poder crecer, seguir adelante y escuchar la palabra. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 91. Himno 91, es todo para mí. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. En su palabra también dice, ¿no? Ni aun las hojas se mueven si no es por su voluntad, ni una hoja cae si no es porque Él así lo decide. También en nuestra vida, ¿no? Es todo para nosotros, como dice ese himno. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es todo para mí, dice. Realmente Él es todo para nosotros. La felicidad, el amor, la paciencia, todo viene de Él. Solamente unidos con su evangelio, escuchando su palabra, de aquello que cae de la mesa, ¿no? Para nosotros. De eso podemos disfrutar, lo cual Dios nos da. También, ¿no? Así recordamos a los hermanos poner en modo silencio o apagar sus celulares para poder escuchar con mayor atención, ¿no? Si también tienen algo que hacer, alguna necesidad, poder hacerla en este momento y que escuchemos con mayor atención lo que Dios tiene para nosotros mediante el siervo. Seguimos alabando. Vamos a cantar el himno número 88. Himno 88. El amor de Jesús es muy admirable. Nunca habrá una historia tan bella, historia del amor de Jesús, el que descendió y dejó su gloria por salvar al mundo pecador. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Dentro del inmenso universo, de entre tanta gente me escogió, me salvó y me protege siempre, vivo recibiendo su amor. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Nadie entiende ese gran amor de enviar al mundo a Jesús. Redención me dio en el Calvario, vivo por el amor de Jesús. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Hasta aquí. Muy buenas noches, hermanos, hermanas. Esta noche, por la gracia de Dios, tenemos el servicio de oración. ¿Y cómo están, hermanos? ¿Están felices? Muy contentos. Qué alegría. Dios, de verdad, ¿no? A pesar de la situación que tal vez hay, a través de su palabra, Dios siempre da la esperanza en el corazón. Esta noche vamos a orar, hermanos. Dios Padre Señor, le damos gracias en esta noche por permitirnos participar aquí en la iglesia, escuchar su palabra, Señor. Padre, le pedimos este tiempo por cada uno de los hermanos que está preparando, Señor, el viaje a Perú, Señor. Realmente su siervo, el pastor Oxupar, va a llegar, Señor, una vez más a Sudamérica. Y de verdad a través de su siervo se va a manifestar su obra, Señor. Padre, queremos ser testigos, Señor, y parte de esta gran obra, Señor. Queremos que los pastores que van a visitar, ya sea de Perú, de otros países y también de Bolivia, puedan entender, Señor, este verdadero evangelio. De los hermanos también, Señor, sabemos que ellos tienen situación tal vez por el trabajo o alguna dificultad interna, Señor, pero aún así queremos, Señor, hallar su gracia y participar, Señor. Padre, después de este gran encuentro mundial que se viene en Perú, se vienen otras actividades aquí en Bolivia, Señor. Le pedimos su gracia y misericordia, Señor. Por favor, denos la sabiduría, Señor, para avanzar en este camino, Señor. Gracias le damos en esta noche, Señor. Oramos así, en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta noche, entre los hermanos, quien desea compartirnos su testimonio. Aprovechando que estamos reunidos, también quiero saludar a los hermanos que están conectados en Jerusalén, Radio en Bolivia, en las diferentes comunidades y frecuencias: Caranavi, Colón Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Ziberalta. Les mandamos un fuerte abrazo a distancia y esperando también que en algún momento puedan participar aquí en la iglesia junto con nosotros, y también vamos a estar escuchando sus testimonios. Esta noche, entre los hermanos, quien desea compartirnos su testimonio antes de pasar al tiempo de las presentaciones. No hay testimonio, hermanos. Nadie quiere compartir. Entonces vamos a invitar, sí, hermana Jimena, ¿sí? Ella recientemente, ¿no?, ha vuelto. Estaba visitando a su familia en Caranavi, por la gracia de Dios, hasta ha llegado allá, ¿no? Y Dios le ha permitido pasar un tiempo muy precioso, como el pastor decía, ¿no? Visitar a nuestra familia con el objetivo de compartir el evangelio, ¿no? Entonces también un poquito vamos a escuchar, sí, hermana Jimena Lavi, adelante. Buenas noches, hermanos. Sí, mi nombre es Jimena y este tiempo estaba, bueno, ya son 6 meses que soy voluntaria aquí en La Paz, que Dios me permite vivir. Sí, antes de que, como en Caranavi tengo yo, mi mamá tiene una pastelería, ¿no? Entonces, cada fin de año, entonces es graduaciones, eventos, entonces mi mamá necesita ayuda, entonces yo le pedía permiso a la misionera si podía ir allá a ayudar a mi mamá, así. El plan era que me vaya por 2 semanas, pero me quedé como un mes así. Yo, estando allá, tenía mucho agradecimiento porque estando allá pude ver cómo mi mamá podía recibir la guía del siervo así, porque antes ella no es, o sea, si no estaba de acuerdo con lo que decían los siervos, entonces solamente se enojaba y no les, y se alejaba así de la iglesia, así. Y había un tiempo que ya no iba ni siquiera al culto, así nada. Y pero ahora este tiempo, como estaba muy conectada a la iglesia, así mi mamá, mi hermano estaba ahí, estaba en la danza, así, aunque él tiene 16 años, es, ¿cómo se llama? Como todo adolescente es, es rebelde. Entonces, él, como él podía estar en la danza, así, ¿no? Allá en Caranavi para Navidad se ha hecho un teatro, así, y él sentía mucho agradecimiento, así, por el teatro, por la guía de la iglesia, así. Entonces, yo solamente sentía como agradecimiento, así, porque mi familia estaba conectada a la iglesia, así, mis hermanos, mi hermana también, aunque ella no va porque su esposo es, es militar, entonces él no va a la iglesia, entonces, pero ella iba así, o sea, y por eso sentí agradecimiento este tiempo, porque mi mamá recibía la guía del siervo, también le permitía la buena salud hacia mi mamá. Y Así ese tiempo estaba así. Y como estaba mucho tiempo allá, me venía como el pensamiento así de que mejor quédate aquí así. Tu hermana ya se va a ir a Cochabamba, o sea, como mi cuñado es militar, entonces lo van a destinar a Cochabamba. O sea, ahí va a vivir, entonces mi mamá va a estar sola así. Entonces pensaba ya quedarme así, pero recordaba así la palabra donde decía, una vez el pastor Ma de China ha venido el año pasado, decía, los jóvenes son benditos por vivir aquí en la iglesia, así. Y solamente me venía así ese pensamiento, así, de eso, podía recordar esa palabra y podría volver aquí. Y siento agradecimiento por estar aquí. Gracias. Sí, muchas gracias. Y dentro de la iglesia tenemos las diferentes áreas. Una de ellas es justamente el área de voluntarios, voluntarios nacionales que cada cierto tiempo están aquí, ¿no? Recibiendo la guía de pastor, juntamente viviendo con los seminaristas, ¿no? Y ellos están escuchando, ¿no? La palabra, tienen un programa también, ¿sí? Entonces, si entre los hermanos desean, ¿no?, que sus hijos sean parte de estos programas, pues les animo a que se inscriban, ¿sí?, al área de voluntarios nacionales. De verdad, aunque no parece, ¿no?, que nosotros no sabemos muchas cosas, pero Dios, cuando Dios empieza a trabajar, de verdad, todo se hace como flexible, ¿sí? Toda la sabiduría viene, ¿no?, desde los siervos, ¿sí, hermanos? Entonces, yo por esa parte también estoy agradecido a Dios, porque aunque humanamente me veo, ¿no?, con muchos defectos, con mucha, como mis defectos más que todo, ¿no?, veo que es totalmente negativo, ¿sí? Pero teniendo la comunión con el siervo, escuchando la voz de los siervos, puedo darme cuenta, ¿no?, de verdad, el corazón de Dios, el corazón de los hermanos que están conectados, ¿no?, con la iglesia, son muy benditos así. Somos muy benditos, ¿no?, porque Dios a través de sus siervos da mucha sabiduría, ¿no?, así. Entonces yo también me gustaría mucho, ¿no?, que los hermanos aquí puedan, ¿no?, recibir el corazón de la iglesia y avanzar todos juntos, así, con un solo corazón. Y bueno, esta noche, hermanos, vamos a escuchar las presentaciones. Se han preparado dos alabanzas a cargo del coro Nueva Alegría. Nos van a cantar el himno número 14, Vendrá por mí, y el himno número 110, En la Cruz. Y también, hermanos, mientras se va preparando, quiero invitarles a todos los que están en la parte de atrás, por favor. Aquí adelante hay bastante espacio, ¿sí? Les invito a que puedan pasar. Y también, ¿no?, si es que pueden ir apagando sus celulares o ponerlos en modo silencio. Esto para no causar interrupción durante la prédica. Y también invitar a los hermanos que están presentes o están, ¿no?, conectados a través de las redes sociales a que puedan venir y visitar aquí en la iglesia, ¿sí? Y así juntos, como iglesia, orando, escuchando la palabra, vamos a tener una noche muy, muy hermosa que va a trabajar Dios en nuestros corazones. Entonces, en esta noche, hermanos, vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Vamos a darles, por favor, fuertes aplausos. Sí, muchas gracias al Coro Nueva Alegría. Esta noche, hermanos, vamos a invitar a Pastor Andrés Lim para escuchar la palabra. Sí, buenas noches, hermanas, hermanos. Sí. Oka CLF México Tjarakina, Oka Pascua Oka Tjarakina, Oka Houston Oka Rakiutjana. Toqarakinqa lich'aman nirakipi. Imatataq ruway atinman, hermanos? Ari, chay siervo kaj uj kaj piensasqa hatun kasqanta. Imina hatunta? Hatun precio kasqanta. Chayrayku chay talento nejta, chay ratu pay lluqsisqa. Chanta negociay qallarisqa. Chanta ganay qallarisqa allinta iskay kutikama doblasqa. Chanta allin kusisqa kasarqa. Chay iskay siervo kaqri, chay qhawarispa chay uj siervo kaqta kikillantataq ruwasqa. Paypis negocialisqataq. Chay kinsa siervo kaqri, rimayusqa nin chanta imatataq ruwasqa, qhachusqa ima chantari manaña kapunchu nimapis. Chay San Mateo 25-pi noqa parlariy munani uj chhikantawan qankunaman willarispa imaynachus sunqunchis kasqanta. Noqapis yuyarikuni, hermanos, chay iglesia misión kachamuwarqa kay Bolivia llaqtaman sunquy ukhupi noqaypata kapuwarqa manchikuy noqa piensaq kani, noqa jovenllaraq kani, manaraq experienciayuqchu kani, ni ujtapis pastoreaniraqchu chantapis mana Coreachu waj llaqtataq kay Bolivia ajinata piensaq kani. Chayrayku noqa mana parlaytapis atinichu sumaqta kay castellano parlayta. Imaynatataq noqa pastoreayman ajina kaspa, imaynata. Chayrayku paypata kapusqa, chay niraq pay wajamusaqtin tapurisqani pastor chay sunquypi tiyan. Noqa yachani apayaspa sunquyta noqa kawsani kay Boliviapi, chanta iglesiapis fracasay qallarinqa, mana noqallachu fracasasaq iglesiapis. Chayrayku noqa munani riqsichiy chay sunquta, chayrayku pastor parlapayawarqa mana allin hermano. Riqtiyki Bolivia llaqtaman, riy Diostataq Señorpaq sunqunwan ruway. Qan fracasankipis chayri, Diostata ukhupi ruwanki chay, mana kanchu problema. Chanta chay fe nejta ruwanki. Chay ajina askachu parlawaswan pisillachu. Askachu mana pastor imanisqata jaqayman rinki chay imatataq ruwanki sunqunwan Señorpata sunqunwan ruwanki. Fracasanki Señor Jesús chay mana problema kanchu chayta memorizay atinkichischu. Mana sina qankuna atinkichischu memorizayta. Chay yachachiy allin pisilla, hermanos. Chayrayku noqa uyarispa chanta Santa Cruz llajtapi kawsarqa. Chanta intentaspa jina chanta noqa intentaspa chayamuspa karqa allin llakiykunas noqaman. Mana kanchu chay solucionpis noqapi. Noqa chanta yuyarikuni, pastor siervo Dios tataqta kachamuwarqa chaypi yachachiwarqa, imatataq yachachiwarqa? Sonqowan Señorpata ruway. Noqa askha kutipi imatataq ruwasqa? Chay siervo kachamuwarqa chayta parlanki. Andrés rinki Boliviaman chay ruway, mana qampaj piensasqaytachu ruway. Sonqonwan Señorpata ruway. Uj palabra allin pisilla. Chanta wañusqaña unqusqa kasqa, chay tuberculosis nisqa kasqa, chay VIH nisqa. Kinsa unquykunas karqa. Noqapis karqa chay mundopi aswan samarinanpaj chay seno kanku anchata mundo ukhupi. Chanta gastaspa chay mundo ukhupi familianpi sufrin. Chayrayku hermano nispa niwarqa pastor mana warmiyta ancha visitanchu uj tropiezo hina tiyapan. Allin sayk'usqa kasani chay chayrayku warmiy ajinata dedonta kayman churawan chanta noqa pay kawsasanraj manas chayllata pay qhawarispa kasan. Pastor imaraykutaq noqa ajinata kawsani nispa. Chayrayku noqapis descansasaj astawan imaraykutaq sufrisani kaypi. Askha kutipi sonqoypi kawas noqa imatataq parlasani kunan chaytachu parlasani mana as samarik chay ratupi chay yachachaykunas imaynapis jaqayman riqtiyki sonqonwan Señorpata ruway nispa. Chayrayku chay siervo Dios tataqta chaypi kaspa parlayunmanchu kay imataq kay sonqon Señorpata nispa. Chanta chaypi parlaspa recién cuenta uqu kani. Noqa kani uj instrumento diablojta hina. Imaraykus noqa ruwasani, hap'iqasani noqa piensasqayta. Chayrayku chay imataq chay resultado nisqa chay chay uj hermano wañuqtin imatataq noqa ruwasaj. Chay hermano tal vez mana kanchu chanta chay sonqon Señorpata. Chanta chayta parlaspa Señor chay hermano chayta noqa ni hayk'aj chayta parlaspa chay hermano imaynatataq yachachinqa imaynatataq. Chay sonqon chay hermanoman hina chay hermano imaynatataq cambiay atinqachu chay hermano chay ruwasqanta mana sonqonpi kanchu chay seguridad. Chayrayku Señor chaypi transmitispa intentaspa hermanos chaypi kasaqtin Señor imatataq parlanman hermanos mana kapuwanchu chay esperanza chay Señor ladopi samarichu nispa ajina Jesucristo parlanman chay imaynataq kanman ajina kaqtin mana hayk'aq parlanmanchu mana chayrayku chay hermanopis ajinata parlaqtin piensarqa noqapis pastor noqa kani salvo mana kapuwanchu chay Jesucristo salvawarqaña chayrayku Señor noqawan kaspa chay unquypi sañapuyatin chayrayku chay hermano cambiay qallarisqa chanta ujinamantataq chay hermano chanta hap'iqtin chay sunqunta Señorpata cambiasqa ujinata chanta hermano nisqa noqa imaraykutaq mañakurqani pastor ajinata imaraykutaq wañuyman narqani Señor sañachiwatiwan imaraykutaq noqa kawsay munani noqa naqta mañapuwaychis nispa nisqa nan ari kusalla noqa mañasaq Diostatamanta mana wañunaypaq nispa chanta hospitalmanta chay hermano lluqsisqa chay hermano lluqsispa chaypi sirvispa predicaspa kuska evangeliota chay kuska kaspa iglesiawan predicaspa evangeliota mana wañusqachu ari kunankama kawsasan kunan allin gordiapunpis autos yapun chayrayku chay ratupi noqa mana hap'iyman chay mana hap'iqaspa chay yachachiwasqasninta siervo menospreciayman chay facilituta pastor niwan ay hina kanman asparlasqan hina pero chay yachachisqanta mana valichinchu chay noqa munayman munasqayman ruwayta chay imataq kanman kunan imataq kanman kunan manas hina chay hermano kaypichu kasanman tal vez chay cementerio Santa Cruz kawsanman ichari ima yachanichu allinta pero ajinachu kanman tal vez uj kuti noqayku ruwaq kayku chay gira nisqa kantatamanta hermanos chanta iskay chunka llaqtasta visitaspa ruwaspa kayku chay cantata navideña nisqata Estados Unidospi mana sumaq yakunichu chanta tukuchisqa uj llaqtata chanta kuskan uj chay chawpi tuta pasaykama chanta tukuypis kantatamanta apayuq kayku chanta allin chiri chanta chay mapa Estados Unidosmanta allin hatun ichari qallarin chay Nueva York nisqaman pacha chay Nueva musuq chay chanta Alaska nisqa Miami Nueva York nisqa chay chay Miami llaqtapi tukuchin chay Nueva Yorkpi chanta kutillanantaq tiyan chanta tukuy chay apaykachasqankuta churapunanku tiyan chanta Canadaman kama rispa chanta chay ajnata visitaspa chay llaqtasta chanta chay uj trailer nisqa automan churaspa chanta yaykuspa chay coro gracias nisqa chanta tutamanta chay laqhalaqhaman pacha chay chaytawan chay tutamanta chanta watejmanta urqhuspa wakichin chanta niraj ruwaq kaqtin chay cantata navideña nisqa uj llaqtata tukuchaqtin chanta chay autoraj staff tiyan ichari chanta uj Noqayku kikiymanta parlaq kayku mana yuyarikuqchu kayku. Chanta chay huk cápsula nisqa kasqa. Chayrayku noqayku chay peliculapi hina chay película nisqa chay cápsula nisqapi chaymanta lluqsispa chanta llank'an. Chayrayku noqayku chayta chay automan chay cápsula hina nisqa tiyan chaypitaq chay chofer automanta manejaspa kan tukuy laqhalaya tutaman pacha chanta chayaspa q'ayantin día chanta coro gracias chayaspa chay staff nisqa chaypi chayallantaq chay waj llaqtaman chay llaqta llaqta huk llaqta sutin Tembo nisqa imami sutin Debe Dembe niyta munan kay quechua parlay chay karqa allin chiri chay septiembre killamanta pacha noqayku purispa kayku octubre octubrekama chanta chiri ladoman yaykuspa ima chanta chay ñawpaq llaqtapi chay trailer partisqa chanta chay trailer puriy qallarisqa chanta parasqa fuertetapuni. Chayrayku tukuy cargaspa kayku chay equipo de sonido nisqata k'anchaykunata chanta chay trailer chanta chay purispa chay rit'isqa nin allintapuni chanta resbalasqa nin chay carreterata hunt'achisqanku chay 25 25 metrosta ajina chay trailer hatun allin hatun allin hatun chay chanta mana kanchu k'anchay allin laqhalla punkupis kichasqa kashan pero ukhupi allin chanta chay ukhupi huk sauna hina ancha transpiraspa kanku sudaspa chayrayku chay staffmanta mana munankuchu yaykuyta ukhukama chayrayku yaykuspa lluqsimuspa imaynatataq lluqsimunku tukuy imapis paran chanta chay kuraqkuna mayaykunkuchu pitaq yaykunku chay jovencitos chay pastorpis chay tiyapuwan askha chay trailer tiyan chanta resbalasqa chay traileri chaypi allin chanta chay policía hamuspa chanta tarden allintapuni chanta kutichispa chayta chay muyurichispa chanta mana chaytas atinkuchu chayrayku askhas piensanchis chayrayku chay vuelo nisqamanta apachinku chay kikinpis manallataq imaynatataq kunan ruwasunchis suyananchis tiyan chanta wakichispa chay trailerta chay urqhuspa chanta recién partinan tiyan chayraykutaq paykuna ajinata purirqanku paykuna chay coro gracias suyasaspa chay Tembel nisqa llaqtapi suyaspa karqayku mana karqachu chay máquina chay k'anchaykuna chay ma kaqtin imaynatataq noqayku wakichiykuman chay staffri Chay staff nisqa manachu llank'anqa tutayayta llank'aspa chay autos chanta chaypi qhipakunqa majamanqa nispa jinata uyarispa chanta walejlla puñuy atispa puñuy atinchis ari sumaqlla allin puñuy atisunchis nispa. Pero pastores encargados dejawanchischu puñuykuyta hermanos, manapis kanchu equipo, manapis llank'anapaq kanchu dejawasunchu mana hayk'aq dejawanchischu. Uj general reunionta ruwasqanku chay reunión hatunta chanta imaynataq karqa nuqayku yuyasqayku chay paykunaqta kasqa uj plan nisqa A, B nisqa chayrayku chay trailer equiposwan chamunqa tumpa tarde chayrayku cantata navideña 7 horata qallarinqa laqha laqhata pero chayrayku chamuspa chanta tukuy nanwan chanta imaynatataq chamuspa kanqa ima horas chamunqa 6 horas khuskanpi chamunqa chayrayku chay 30 minutosllapi ajina tiempo kanqa wakichinapaq chanta chay 30 minutos ukhupi instalanayku tiyan tukuy mana simulacropis kanqaña chanta presentanqanku chay publicoman chanta mana chamurqachu chay 6 khuskan horaspi chanta atrasakunqa chay imatataq ruwasqayku paykuna chay cantata navideñata rikunchischu. Chay tarde chayaspa chanta tarde instalaspa karqayku. Chay público chayman yaykuspa chayrayku uj público ima ratutaq qallarinqa chanta mana chaykama chayasqachu chay trailer. Chayrayku preocupakuspa karqa allinta ichari chanta necesitarqayku mayk'aqkamataq decidinqa chay publicota kunan día mana cena kanqa presentes disculparasayku kutirispa sinchiswan nispa piensaq kay pero chay 7 pasaykuyta chay 6 7 horasta chay chamuspa chay miembro coro graciasmantapacha warmis askha tiyan coro gracias warmismantapacha qharikama urqhuspa allin llasa chay equipos nisqa mana 10 kilogramosllachu nitaq 20 kilogramos 60 kilogramos 8 ima ajinata llasa chayrayku imaginaychis chanta nanawan nispa urqhuyman samarikuni nispaykum pero manaña tiempo kaqtinri chay uj chikan tiempopi imaynatataq chay rato ruwanan tiyan chayrayku chay día videota grabaspa karqayku wakin supermampis kankuman hina maymantataq lluqsirqa allin sumaq velocidadwan allin ratito sapa uj urqhuspa kicharispa chanta chay coro graciasmanta ima maquinataq chanta chaykunan tiyan chay tiempollapi nuqayku ruwaspa karqayku kunankama yakunichik imaynatachus ruwarqayku chayta chayrayku chayta planeaspa imaginakuychis ma yachanichu imatachus sumaqtachus ruwasani mana chayta ma yachanchischu uj kutillata tocana chanta manaña chanta pierdespa tiempo chanta watejmanta uj ratito armanan ruwanan tiyan. Allin ratito ruwaspa karqayku. Chanta noqayku nitaq piensaytaraykuchu imaynatachus qhawasaypis mana chay ratito maypitaq kasaq maypitaq mana tiempo kanchu chay ratito ruwaspa karayku wakichispa karayku chanta chay tukuypis qhawaspa karawarqayku tukuymanta qhawaspa karayku askha runas ajinata qhawaspa karayku chanta chay luz k'anchaykuna apagasqa kajtin imaynatataq llank'ayku telaña chay ñawpaqpi uj tela yuraq kasarqa chanta tukuymapis rikukuspa kan chayrayku mana yuyarikuspa jinanchik chanta imatataq ruwasaq imatataq chay publicomanta tukuy imatapis qhawaspa kanku imaraykutaq chay ajina kaspa nispa waj imaynatataq ruwasaq imaynatataq ruwasaq nispa chay tukuymanta k'alltuta qhawaspa kan chanta qhawaspa watejmanta chayrayku noqayku nimatapis yachaykuchu aunque qhawaykus muy importante noqa ariyayta junt'anay tiyan chay rato nispa chay presentanaypaq chayrayku noqayku mana imatapis yachaykuchu kunankama noqa yuyarikuni mana yachanichu imaynatachus ruwasqanta funcionanqas manachu muy importante nispa chanta tukuy imatapis wicharisqa chanta nitaq practicarqankuchu mana atirqankuchu ni ensayaytapis chanta qallarisqa tukuy chay suyaspa imataq kanqa chay producto imataq lluqsinqa chay tela yuraqta chanta wicharichispa chay estructura chay primer acto nisqa tiyan chay nacimiento Jesuspata chay lluqsispa kan chay Belenpi chay tukuy chay wakichina chay sapa tukuy imapis kanan tiyan chay luz kunas k'anchaykunapis kanan tiyan chay wasi ukhituspi hina chay teatro ruwanankupaq chay mayllapicha k'anchay kanan tiyan chaypi ni ensaraykuchu ni practicaraykuchu chanta chaypi luces k'anchaykunas karqa chanta fracasaywanpis hina karqa chanta chay luz k'anchayta k'anchachispa chay escenario hatun wichari chanta karumanta pacha chay kasqan chay distancia chay asuj hina chanta imaynataq kanman manas allin fierro kaspa hinaman ichari chanta lluqsisqachu ñawpaqmanta hina allin aswan cosa maypipis piensanchikchu chay ñawpaqpi chanta uy chay practicaspa veces pero chay día ruwaspa karqayku chay rato tukuy chay llaqtamanta rey runas hatarikurqanku tukuy chanta tukuy t'aqllarikurqanku imarayku ni hayk'aq ajinata ruwankuchu nin ajina teatrota ni hayk'aq chayta qunqay atiychu chay llaqta Tembe nisqata chanta chaypi hatarikuspa t'aqllarikuspa chanta allin sumaq lluqsisqa nin pitaq chayta ruwasqa hermanos noqanchikchu ruwanchis noqanchis sumaqta ruwanchis yachanchis imaynachus chay instalaspa chay cabletapis mana instalanchikchu sumaqta nin chanta imaraykutaq sumaq lluqsirqa allin sumaq rikukurqa chanta chay teatrota qhawarispa tukuypis allin allin chay telaq qhipanpi chaypi as chaypi chay ratito wakichirqanku nin hormiguitas hina chay escenarioman wicharispa chanta wakichirqanku nin chaymanta sumaqta chay as qhawarisqankuman hina chay qhawaqkuna sorprendidos kasqanku chay phisqa horasmantapacha noqayku Orqhoyku chay trailermanta chanta chay escenariopi ruwaspa chay chay wakichispa chay wasista chay k'anchaykunasta chanta imarkamataq wakichayku 10 horas kama 5 horas ya 10 horas kama chanta iskaymanta qallarispa 5 horas tardekama más chay diari 15 minutosllapi chanta pastor way staff qhella nin ajnata nin imarayataq kanchis qhella chay 15 horaspi chay 15 horas minutospi tukuy q'altuta wakichinaysi tiyan chay día imatachus ruranchis ajnata nispa chay día karqa uj milagro hina kunankama mana entiendey atiykuchu kunankama chayrayku chay llaqta Tembe nisqapi allin sumaq ichari hermanos ari qankuna karanchis allin askas ari allin aska allin allin llakiykuna hina chanta aswan runas yaykusanku aswan peso kan chanta imaginakuyku chanta pay imataq kay uj desastre ima Christmas cantata nisqa nispa chanta imaginakuspa karqayku chaykunasta pero chanta imaynataq lluqsirqa sumaq lluqsirqa allin sumaq waj llaqtasmanta ajnata parlarqanku q'alitunku imaraykutaq q'alitun k'anchaykunaspis k'ancharqanku chay chay aqtuwanku chaykunapi sumaq ajnata ruwaspa karqanku chay cantata navideña nisqata qankunapis participaychis chay gira de cantata nisqapi imaraykus kunan wata Estados Unidospi ruwakunqa qayna wata ma karqachu ichari mana visa hap'irqaykuchu coro graciasmanta kunan watari wakichisanña kay wata qankunapis participaspa kaychis kay gira cantataman amén mana participallaychischu staff hina participaychis ajnamanta kunan kutipi aswan sumaq divertido kan imaraykutaq aswan divertido kanqa ni hayk'aq qankuna qunqankichischu ni hayk'aq ichari tukuy kawsayniykichispi allin sumaq chay tiempo uj killa chay participan chay nipipis munanchik participayta kay ministros waj llaqtasmanta Argentinamanta Paraguaymanta kanku ministros hatun hatuchis kanku sumaqkuna nuqa flaquito huch'aysitita kaspa allinsu chayrayku sumaq hatuchista hap'inku chay cantata tukukuqtin aunque sumaq contentopis qhipan watapi tinkuspa pastor nispa chanta qhipan watapi ima wajawaychu ajinata chay gira de cantata nisqa chay wajawanqachu manachu wajwaqtin imatataq ruwasaq nispa chay adicto kasqankuta disfrutas chay ratopi allin difícil kasan chanta qallaykamaqtin chay gira de navideña nisqa ama wajamaychu ma wajawaqtin imatataq ruwasaq nispa chay chayrayku kay hermanos kay wata participaychis mana participanallankichis tiyan chay staff hina kanaysi chay visa Estados Unidosmanta hap'ispa amén hermanos ari kunan chayllata parlayusaq kay planmanta hina askhapis tiyan cuentarinapaq pero chayllata parlarispa chaykamalla parlarisunchis chay wata 2014 pi karqa cantata nisqa navideña cantata campamento chay mundial nisqa chay llaqta manachu chay 2014 pi campamento mundial nisqa karqa may llaqtapitaq karqa Santa Cruzpi Santa Cruz llaqtapi. Chayta yuyarikuni kunankama. Kasarqani kay Cochabambapi uj evento nisqapi Cochabambapi chanta Cochabambamanta risarqani Santa Cruzman chanta celularniy Kakaoto nisqa chay sonar chay WhatsApp hina chay Kakaotota noqayku utilizaspa kayku kay Coreana chanta uj pastor encargado decide en campamento mundialta chanta wajamuwarqa chanta sutin rikhurimuspa kay celularpi imatachá tapuriwanqa chayri noqa ima nisaqta Pastor Andrés planeasani chayri 2014 killapi Boliviapi ruwanqa campamento mundialta kunan kuti decidiychis nispa chanta chaymanta uyarispa ancha piensaykunasta allin cosa chayri chay campamento mundialta ruwasunchis Boliviapi imaynataq chay kusachu kanman manachu kusalla chay noqa participallasaq mikhullasaq chay chay coro gracias chay sumaq nispa chay preparanku chayri piensanku chayta wakichispa wakinkuna unquykunku unquykunku wakinkuna chay estrés nisqa chaymanta chanta chay sueromanta chay suerowan nin chayta chay allin pensamientos tiyan chanta noqa decidispa uj palabrata ruwasun chay imaynatataq wakichispa kanqa mana ruwasunchis chay ajnata decidispa allin tranquilolla kasunchis chanta mana imatapas ruwasunchu ichari chayta manallataq allinchu ajnata decidispa karqayku ari ruwasuyku chanta ministros kasarqanku chay autopi tapurisan ima ruwasunchu mana ruwanachis nispa chay ministros karqan nirqanku chanta ari sumaq sumaq ruwana kanman nispa chanta decidikuspa karqa chanta ruwas decidispa ruwayta chanta ruwaspa karqanchis chay mikhuna participantes karqanku tukuy chay chayrayku uj semana ñawpaqta noqayku decidispa karqayku chay Facebook Cruz nisqa Santa Cruzpi chaypi ruwarqayku ruwanaykupaq decidikurqa chanta chay confiaspa karqayku chay gerente generalpi chay Facebook Cruz nisqamanta descuento as baratota aswan baratota tukuy qankunamanta nispa amén Dios tata trabajasan llank'asan nispa chanta publicaspa chay volanteta chanta promocionaspa chay Facebook Cruzpi chanta tiempo pasasqanmantawan preciota willaspa karqayku mas khataq chay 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 chaypi kasqa $100,000 uyarispa chayta mana creerqayku chay lugarpi ruway atisunmanchu manachu chay ratito ruwarqayku willarqayku pastorman pastor allin allin askha barato quwasqayku noqaykuman pero allin caro $100,000 nisqa allin caro nisqa chay precio allin descontado imaynatataq ruwasqayku nispa chanta chay Sony Loom nisqa chay segunda opción nisqa karqa uj semana faltasaqtin chay chay evento chanta rispa chay ratito chay gerente general chanta chay parlaspa chaypi cosachikaman chanta aceptaspa chay Sony Loom nisqa chay mañaspa kayku chay tarima equipo de sonido nisqa chay tukuytapas chanta chay maskhapitaq valerqa $30,000 nisqa $30,000 chanta uj semanamanta chanta cambiasqa karqayku uj semanata faltasaqtin chanta mayqantaq karqa uj semanapi wakichis chanta wataqmanta promocionaspa chay Sony Loom nisqa chaypi yuyarinkichis hermanos Santa Cruzpi allin calor ruwan chayrayku chanta paras chanta kaypi ninku chilchan nispa chanta joq'ochipitawan chanta fresco kananpaq chanta Cantata navideña ruwaspa karayku. Mashkha kutita chay día ruwarqanchis, yuyarinkichis iskay kutita, iskay kutita. Chay hunt'achinapaq chay chaypi kaqkunata chayrayku iskay kutita ruwakurqa. Día p'unchaypiwan tutapiwan. Hunt'arqankuchu manachu? Manachu yuyarikunkichis ni pipis? Ari, hunt'arqanku iskay kutinpi. Chanta pastores chamuspa karqanku chay 2014 watapi. Chanta achkha pastores chayamuspa karqanku chanta Boliviapi qallarispa karqanchis chay huk taller hina conferencia chay pastorespaq nispa. Allin pastor kaypi allin sumaq chay sumaq teología escuelata qallarisunchis kay Boliviapi nispa. Chanta qan manapis yuyarikunkichis sumaqpi kinsa kutita ruwaspa karqanku chanta chaypi ruwarqayku. Chanta Dios tata llank'aspa chaypi kicharisqa punka chay campamento wakichina mana facilchu karqa. Chantari chay testificarqanchis hina Dios tata kicharisqa llank'aspa. Chaykama chay testimonio hina willaychis. Chay noqa wakichispa karqani chay testificaspa q'antinta chay mana tukuy atisaqchu. Imatataq niyta munaychis chaymanta chay San Mateo libropi 25pi chay huk siervo kasqa nin chay huk talentota imaynatataq qhawarisqa hatun hatun kayta chay talentota hap'iyta waw nispa q'alitutapis ruway atini ruway atini negociay atini a vendeytapis atini pero q'alituta allin chay dueño qon chay siervoman chay siervo hatun karqa nin allin cosa chay chay huk iskay siervori chay pay qhawarispa chay primer chay ñawpaq siervo kaqta chay huk siervo kaqta paypis ripullasqataq negociallasqataq qhawarisunchis chay chiqllaynin chiqllaynin 21pi ñawrisaq nuqa chay dueño kutimuqtin chay unaymanta chay dueño kutimusqa chanta chanta wajachisqa chay 15 siervosta chanta chay talentos qusqanta chay señor nisqa allin sumaq siervo fiel kanki uchikitapi qan kanki fiel asqhapi ruwas churasqayki yaykuy chay kusikuyninman señorpata chay dueño imaninta huk palabrata uchikitapi karqanki fiel uchikitapi karqanki fiel chanta nuqa churasqayki imaynatataq churasqayki nin kay señor allin asqhapi churasqayki nin astawan qunqa nin ari aunque uchikitatapis qun pay ima chay primer chay huk siervo imatataq ruwasqa chay huk siervo imatataq ruwasqa chay dueño quwarqa chay talentota allin hatun chay allin hatun chay tukuy imatapis ruway atin chay allin atiyniyuq chay talento kicharinqa astawan kicharinqa chayllatachu ruwarqa mana imatawantaq ruwasqa chay chay yachachi chay dueñomanta allin hatun chay allin hatun kaspa nuqapaq chay yachachiy señorpata allin hatun nuqapaq chay q'altuntapis pay kicharinqa tukuy imatapis solucionan chay siervo huk siervo pata ajina sunqun kasqa chay runa señor ima nisqataq payta ruwanki fiel kanki nuqaman chay huk siervo imatataq ruwasqa paypa chay yachachiy qusqanta allin hatun ajinata nispa pay yuyarqa. Chayrayku kay ladopi pay yaykusqa, maymanta yaykusqa? Maymanta yaykusqa? Chay kusikuy, ari kusikuyman. Allin difícil kara mana chay ruwakunqachu chantari imaynata? Imaynatataq ajnata ruwanman? Allin kusikuy yaykun. Chayrayku kusikuy kaspa maymanta chanta yaykun? Allin kusikuyman. Chay iskay siervopis kikillantaj uj chikanpi fiel kaspa chanta yaykun. Maymanta yaykun? Kusikuyninman, Señorpata kusikuyninman. Khuska yaykuspa. Chay uj kinsa siervori, chay último siervo nisqa, pay chay kutichisqa nin, siervo malo kanki, sajra kanki, imaraykutaq qan pakarqanki, chay mana qan uqhariy atinkichu maymantachu churasqayta, chayrayku qan qonayki karqa chay qolqeta chay banco kajkunallamanpis noqa hap'iyman karqa noqanaj chanta intereswan ima, chanta qhachuychis chay talento nisqata, chanta qokuychis chay chunka chunka talentos kajman nispa. Tarinkichikchu hermanos? Khuskaña orishanchis 1, 2, 3. Kaypi nisqa, imaraykutaq pierdesqa chay kinsa siervo kaj chay último siervo kapusqanta? Imaraykutaq chanta entregasqa chay chunka talentos kajman? Imaraykutaq payman kutiyuchin? Kaypi nin chay imataq kasqanta kaypi willasan. Picha kapun chayman astawan y astawan qonqa nin. Picha tiyapun imanintaq kaypi? Paypata aswan hap'inqa nin. Chanta qhipapi picha makapun chayri chay qhachisunqa nin. Kaypi kapun chay pimantaq parlasan, chanta picha makapun chay pimantaq parlasan. Kay tutapi allin difícilpis kanman hina ichari, entiendena? Picha tiyapun chaypaq imaynata chay siervo hina, uj siervo hina, qhipan siervo hina, chay yachachiypi, chay yachachisqanpi Señorpata, aunque huch'iypis karqa yachachisqan, pero chay hatun, chay yachachiy, chay kicharanqa hatunta kawsayniypi. Tukuy imatapis, tukuy ima ruwanqa, hatunpipis solucionan. Chay yachachiy, chay guía, chay talento, chay talento qowan, chay dueño, chay hatun, noqapaq hatun, chay solucionanqa, chay q'alitunta noqapaq ichari. Chayrayku imataq tiyapun? Imataq tiyapun? Chay esperanza tiyapun, chay yachachiy tiyapun, chay guía Señorpata, chay yachachisqan Señorpata, chay kicharanqa, chay solucionanqa, chay atiyninwan ruway atin, amén hermanos. Pero mi pijtacha makapun chay pitataq parlasan. Chay qowasqan imamantataq sirven? Chay ma yanapanqachu, ma funcionanqachu. Chanta imatataq ruwan? Chay dueño qonpis, pero mana funcionanqachu. Chayrayku ma atinichu, ma yachanichu, ma atinchu, difícil. Tiyapunchu manachu paypata? Kapunchu manachu? Paypata hap'inpis, pero imaynatataq pay mana sirvinchu. Chay guía Señorpata, chay yachachisqan Señorpata mana funcionanqachu, mana kicharanqachu, ma yanapawanqachu. Ajinata ma kapurqachu, hermanos. Chay resultado nisqa allin mana kikinchu. Piman chaqun chayman chaypata kapunqa astawan. Picha chay picha qusan chayman qhachusqa kanqa. Noqanchis askha kutispis parlanchis. Señor, qowanchis kay evangeliota, kay evangeliopi tiyan huch'iycha hermanos. Manachu hatun nimapis valenman hinachu, chayrayku allin hatun. Imaynataq allin hatun chay evangelio, chay kawsasqanchis kay evangeliopaq chay allin hatun, chay kicharinqa q'alitunta. Imatataq explicanchis, imatataq testificanchis hermanos. Chay yachachisqan chay siervaqta chay uj palabra niqta creespa chanta imaynatataq kicharin. Chay gira de cantata navideñapis ruwakurqa allin milagro karqa kunankama. Chanta kawsasaspa kay evangeliopaq allin hatun chay hermanos. Chayrayku chay evangelio maymanta rinqa mayman tukuy imatapis Dios tata kicharinqa. Pero ujpata makapun chay chay evangelio mana chay yachachiy vergüenza huch'istuta mana kicharinqachu, mana solucionanqachu. Ujpata mana tiyapun chay chaytawan qhechun nin chay Señor. Ichari chay 30 ñawrisunchis, ñawrispa tukuchisunchis. Chay siervo sajrata wich'uychis qhechuychis chayta chanta pay paypaj kanqa allin llakiy nispa. Noqanchispis hermanos, chay guía Señorpata, chay yachachisqan chay siervo iglesiaman siervonta, chay evangelio hatun kawsayniypi. Chay tukuytapis ruwayatin, chanta chayta yachaspa, ari tiyas kawsaspa evangeliopaj kay runa imaynatataq astawan astawan ichari astawan ari chay kusikuy Señorpaj, kusikuynin Señorpata chayman. Chay problemapis tiyan, situacionespis tiyan, enemigos tiyan, chanta yaykun, maymanta yaykun chay kusikuyman, allin divertido kaspa. Mas allin divertidochu kaspa, allin divertido hina chayman. Pero uj imaynatataq nin allin huch'iy, mana sirvinchu, mana funcionanqachu, ama atinichu, mana yachanichu. Chanta menospreciaspa chay talentota, chay yachachiyta Señorpata, maymanta yaykunan tiyan, maymanta yaykunan tiyan, chayman yaykunqa nin. Imataq kanman? Chay waqay, chay chay quejakuylla, murmuralla, chayllata qhipakun, hermanos. Kay tutapi chay 15 siervos niqta, chay noqanchisman yachachiwanchis ichari. Qankunapis hap'iqankichischu manachu chay talentota? Hap'iqankichischu? Chay kicharanqachu manachu? Qankunaj ñawpaqninchis, qankunaj ñawpaqninchis tukuyta kicharanqa. Amén, hermanos. Chayrayku kay evangelio niqta kawsaspa sirvispa tukuy imapis solucionakunqa, o manachu solucionakunqa. Chay enemigonchis solucionakuy atinchu manachu. Chay enemigo fuerte kaspa hina manachu hina. Ya chay evangelio ukhupi kawsasaspa solucionakuy atinqachu manachu, hermanos. Ari kutiri sumaq kutichiwankichis. Pero qankuna ninkichis kapusunkichis chay evangelio chay tesoro ichari. Ya qankuna kunanmanta pacha tukuy imatapis ruwayatinkichikchu. Ari. Entonces kunanmanta pacha mana atinichu ruwayta, inútil kani, ama ajnata parlaychischu. Qankuna parlajtinchis ajnata, Señor sufren, llakikun. Noqa qonipis, pero imaraykutaq menosprecian. Aunque noqa tukuy imatapis qoni, imaraykutaq menosprecian noqata. Imaraykutaq qankuna chaynata sarwankichis. Señor sufren. Allintapuni nana kay tutapi tukuy hermanos kunan kay Señor niqta, kay evangelio niqta tukuytapis ruwayatinchis, tukuy imatapis predicaspa kay evangeliota noqanchis ñawpaqman risunchis kaykama kay tutapi mañakusunchis kay tutapi tukuchinchis kaykama. Dios tatay, Kunan tuta noqayku uyarispa cheqamantapuni kay kinsa siervospi uj kinsa uj iskay kinsa chay Señor entregasqa uj talentota paykunapaj allin hatun allin esperanzata kallpata qospa karqa. Ignorante kaspapis nimapis kaspa chay talento hatun kunamantapacha tukuymatapis ruwayatinchis kunamantapacha ñawpajmanta ujinata chay talento ruwayatini tukuy imatapis Dios tata kicharenqa Dios tata yanapanqa chaypi llojsispa negociaspa atipaspa Señormanpis chay gustarqa exaltaspa chay siervosta chanta yaykusqa nin chay kusikuyninman Señorwan Señorwan khuska disfrutaspa khuska mikhuspa khuska viajaspa khuska disfrutaspa sapa día sapa día allin kusikuy hamun sapa diapis hamun allin kusikuy q'ayapis imataq llank'anqa Dios tata imatataq kicharinqa astawan esperanzata allin kusikuykunasta allin bendicionkunasta chay uj último siervo chaypi menospreciaspa dueñota chay imatataq yachachay munan chay quwasqanta mana atinichu mana atinichu mana atinichu ruwayta chay dueño phiñakusqa chanta nisqa yaykuy qan siervo sajra kaspa chay matiq kaspa yaykuy yaykuy kay castiguman nisqa chay kiru k'arukuyman nisqa chanta noqaykupis Señor tiyapuwayku kay talento kunamantapacha avanzaspa kasqayku tiyasqayku kay evangeliopaj chayrayku tukuy hermanos yaykusunchis chay kusikuyninman Señorpata. Gracias Dios Tatay ajnata mañakamuspa kayku Jesucristo sutinpi. Amén. Tatito, kumara.